Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tana naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. Peberay Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Berna Lising, Ronald and Agnes Lau and family, John Vincent and Angelica Torres, Ladies of Charity. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa Lau and family. Para king kapaldanan da ri Liwayway Musngi, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Maria Teresa Sampang, Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedy, Milagros, Jared Quino, Monsignor Aquilino, Ryan, Paul Vincent, Estrelita, Nelia, Felino, Jeneline Prial, Catalina, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu ngeni king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ausan taya mu naman pu ing Domingo ngaining Divine Mercy Sunday. Kaniti pung misa, pasalamatan taya pu ing Ginu king maragul nang lugud at lunus para kekatamu. Kaluguran kung kapatad, kabang pagmulan taya pu iting misa, sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, pamanuan, pagbuat, at miyayaliwang kakulangan. Uling ita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Nuan ka, O Dios a Ibpa mi, a mibangun kang Jesus ibat king kamatayan, papanatilian mu kaming matibe kasalpantayanan king i Jesus ya ing Ginu at Dios mi. Ipayabut mung akatabnu mi ya king aldo-aldo pamibiebie, at mie kami king kayang kapayapan. Ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi la ring bakas ding sugat na karing taung daralan kasakitan, at kasyan mu kami kapamilatan ning kekang Espiritu, ban ayatdanan mi lang pamamatula at kapanaligan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad, ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da ring apostol. Miyabe-abe lang anting metung a pamilya. Misasanmetung la king panalangin at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli la ring dakal da makapagmulalang bage a daraptan da ring apostol. Mikatmuan la ring sabla king takut ning Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibandian, at ing ayabli ra, pirake-rake da karing sabla, agpang king pamangailangan ning balang metung. Balang aldo, miyabe-abe lang mititipun king templu, at misulu-sulu la king pamamirasung tinape karing karelang pibale-bale. Misulu-sulu lang mitmung saya at katapatan, pupuri la king Dios, at ikwa ra ing mayap dang pilubluban ding sablang tau. At aldo-aldo, daragdag na la karela ning Ginu ding mangaligtas. Amanu ning Ginu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Bustan ihayag da wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Maybug kung miragsa inyang gipitan da ku, ing Ginu pigkaluban na kung kasaupan. Ing Ginu gagawan na kung mayupaya at masikan, ya ing kakung babie kaligtasan. Kekayung pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe, karing tolda ra ding memalen ning Dios. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamaulaga. Kanita ing Ginu yang mikararaptanan at tune makapagmulalang lalawan Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampong magsaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na ning maragul nang lunus, pigkaluban na katamung bayung bie, king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanuanan a sasadya ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu, karing banua a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu, ikayung liligtas na ning upaya ning Dios, king kapamilatan na ning kasalpantayanan, panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti, bista man king kasalukuyan, e yu alisian ing miyatdan a lungkut king ditak a panaun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu, ban masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Agyang ing gintu e malyaring malaso, masubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekayung kasalpantayanan a maygit mal kesa king gintu. Kailangan masubuk ing katapatan na, kaybat nang mesubuk, at saka manatili ing kasalpantayanan yu. Kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya, dangalan, king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye bista man e ye panikit, paniwalan ye bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipatulan kayu king maragul at maligayang tula a e na alarawan ning amanu ning tau. Kakamtan yu na itang bunga ning kekayung kasalpantayanan, iti ya ing aliwa nune ing pangakabus yu. Amanu ning Ginu. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli na ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang ya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas king paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus, at tinalakad ya busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka mag-alinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus kaya, "Maniwala na ka, uling ikit mu ku? Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding kayang alagad. Dapot e la makasulat kaniting libru. Dening atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. We acknowledge each and everyone's presence. Paki-greet tala pung mayap a yabak ding kekatang kasiping. Sige pu, mayap a yabak pu. Mayap a yabak kekatamu ngan. Karing kayabe tamu pu via FB online, mayap a yabak mu naman pu kekayu. Easter pa pu. Inya paki-greet tala pa rin pung Happy Easter ding kasiping tamu. Sige pu, Happy Easter. Happy Easter pu kekatamu ngan. Nanu ya pu mensahe ing Easter? Nanu pu ing pekamasala at pekamalino nang mensahe ning Easter? Yaku pu, ing akakit kung pekamalino nang mensahe ning pamanyubling mebie, yapin ing pasalamatan tamu ing e gana-ganang bie a pagkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Pasalamat tamu, anggang ngeni, mabie ta pa. Inya kalwal yu pu pota king pisamban a ini, sabian yu pu king sarili yu, sabian yu king Apung Ginu, "Lord, dakal pung salamat, uling anggang ngeni mabie ku pa. Dakal pung salamat, agyang masakit ing bie, manyaman ing mabie." Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ngeni pung kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie, ausan taya pung Divine Mercy Sunday. Ngeni pu, nanu kaya ing masanting nang pabakal kekatamu ning Divine Mercy Sunday? Nanu pung malyari tang bakalan kaniti pung kapagmasusyan a iti? Apansinan yu pu, anyang Holy Week. Anyang Holy Week at nang karakal a tau. Memaglual tana, ali pu? Memag-cause tana naman pung traffic. Yaku pu, minsan, ketang Holy Week a ita, minsan me-traffic ku pu, kalambat ing traffic. Imbis na pu mabuisit ku, penayan ku na mu pu, uling marakal pu makipaglimbun, penaya ku na mu pu king kanakung saken. Kabang lalawen ku pu, dening dakal a mekipaglimbun, dening dakal a taung minta kening prosisyun, kitnan ke pu ing sarili ku. Ngaku king sarili ku, dening e gana-ganang tau ngareni, aintindian da kaya ing gagawan da? Dening e gana-ganang taung mig-attend king Holy Week, itamu ngan pu, aintindian ta kaya ing gewa tamu, manibatin yang migwagayway tang palaspas, anggana king minyindi tang kandila anggang Easter Vigil, e gana-ganang gewa tamu nyang Holy Week? Aintindian tamu pu ba? Especially from the liturgical and theological perspective, ing tuturu na ning catechism. Aintindian tamu pu ing e gana-ganang gewa tamu? E ku pu balu nung ikit yu ne pu ining makipagprosisyun, imbis na tutu yang kandila ing kayang tatalnan, aba, kandila ya pu king cellphone na, ne? Picture ne pu ning kandila king cellphone na, ing gagamitan na king kayang prosisyun. E ku pu balu nung ikit ye mu naman pu ining magdarame pu. E wari deng magdarame, maglakad la. Aba, ikit ke pu ining magdarame, makasinggel yang motor. Makasake ya king gulut na ning singgel motor, tatalnan ne pu ining kayang pamaspas. Inyang miras ya pu king pabasa, tinipa ya pu ining magdarame, tsaka ya pu karin migdarame pu. Ima ku mu pu, agyang pang pari na ku. Ima ku pu, bayu pu ing alas 3 na ning Biyernes Santo, ausan ke pu ima ku, mangumusta ku pu kaya. Ngeni pu, uling mag-video chat kami, akakit na ku pu, tatalan kung nail cutter. Balu yu pu, kayakit nang ma ku kanaku, na tatalan kung nail cutter. Aru! E ka manguku, Biyernes Santo, ngana pung ma ku kanaku. Aru! E ka manguku, bili me yan, ngana. Kaybat buri na pu, bayu ing alas 3 na pu ning gatpanapun, angga pu ngeni, pari na ku pu kanyan, ha? Ngana pung ma ku kanaku, mandilu kang maranun, Among. E ka mandilung alas 3, mete ing danum, ngana pung ma ku kanaku, ne. Pari na ku pu kanyan, pekibatan ke pu i ma ku, ngakung makanyan, e di kabangnas ku na mu pu pota manung e ku pu mandilu, ngakung makanyan kaya. Ala ya pung koneksyon ing pamandilu, ngaku, king Good Friday. Balikan ke pu ing kutang, aintindian tamu pu ing e gana-ganang gewa tamu? I would understand nung ing pakibat tamu pu, Among, e ngan pu siguru e gana-gana, aintindian tamu. I would understand nung makanta tamu pu pakibat. Balu yu pu nung nanung ke-touch ku, kabang atyu ku king traffic? Wa, e da ngan siguru aintindian ding tau ngarening gagawan da. Pero importante atyu la. Importante maniwala la. O yan pu ing ke-touch ku anyang Holy Week. Importante present la karing e gana-ganang gewa tamu inyang Holy Week. O yan ing buri na ning Apung Ginu kekatamu. Aintindian na siguru nung e da pa agyu ngeni ning kekatamung pamanintindi reng ning e gana-ganang gagawan tamu. Pero ing importante, magumpisa tamu king pamaniwala. Makanyan ya pu igkat kang Tomas. Nanu pung sinabi na kang Tomas? Tomas, sige, lawen mu la rening sugat ku, tagkilan mu la reng sugat ku, palub me ing daliri mu king tagiliran ku, king katalindikingan ku. Maniwala na ka, e ka magalinlangan. Kapalad da retang e menakit kanaku, pero maniwala la. Kaluguran kung kapatad, sana pu, o yan ing gagawa na ning kekatamung pamanyimba, ning kekatamu pung pamag-attend king pisamban. Nung kutnan da ko pu, ot sisimba kayu pu? Sana pu ala tang aliwang intensyon king kekatang pamanyimba. Wa, tutu, sige, pangadi me ing asawa mung masakit, pangadi me ing anak mu, pangadi mu la ring kaluguran mu, pangadi me ing sarili mu, pero itamu ngan pu, inya lulub ta king pisamban, bang kanita akit at panandaman taya ing maragul nang lugud ning Apung Ginu kekatamu ngan. Kalwal ta pu king pisamban a ini, nanung isipan tamu? Nung makananu meng bayaran ing kuryenti mu, nung nanung ulam a ilutu mu pota, mibalik ta na naman pu karing miyayaliwang problema tamu. Ita mu man sanang metung a oras na atyu ka king pisamban, payapa ka panandaman, masaya ka panandaman. Bakit? Uling makayarap ka king maragul nang pusu ning Apung Ginu, at asasabi mu king sarili mu, "Len mu na ne, e ku pala magdili-dili karing arapan kung problema. Kayabe ke pala ing Apung Ginu." O yan ing buri nang sabian ning divine mercy. Itang lugud a kapilan man e ta asambut. Itang lugud a kapilan man e ta araig. Ing lugud na ning Apung Ginu kapilan man e tamu pu atumbasan. Nukarin tamu pu manakit makanyan lugud? Reng lugud da pu deng pengari kekatamu. Dimdam yu no pung mengwenta deng pengari yu pu kekayu? Dimdam yu no pung mengwenta deng lugud deng pengari pu kekatamu? Yaku pu siguru dimdam ku ne pu i ima ku. Mengwenta ya. Anya pung anak kaming malati, patse Pasku, e wari manyiklod pu, ne? Ita pung December 25 ning bengi. Kabang bibilangan ku la pu ring aginaldo ku. Anyang mangalati ke pu, ne? Kabang bibilangan ku pu ring aginaldo ku, sipingan na ku pung ima ku. Kaybat nganang ima ku kanaku, "Tonton, lupang marakal la yata ring ayaginaldo mu. Pwede kong andaman saguli ding kekang aginaldo?" Ngana pung ima ku. Anya pung mangalati kami. "Pwede kong andaman ding aginaldo mu?" Yaku pu, uling maganaka ku pu at malugud kung pengari, bie ku no man mu pu dening aginaldo ku. Kaybat, take note of the word, ha? Ngana pung ima ku, "Andaman, andaman ku la ding aginaldo mu." Mapilan pung bulan, aganaka ku pung pasibayu deng aginaldo ku. Potang kaisabian ku pu kang ima ku kanta, "Ma, nukarin la pu retang aginaldo ku nyang Pasku? Nukarin la pu retang aginaldo ku king Pasku?" Sabi yu pu, andaman yu la mu. Makibat ya kanta i ima ku. Mimua ya pa. Nanu pung pakibat da ring pengari potang makanta? "O, itang pinggatas mu nyang anak ka, nukarin ya?" ngana. "O, itang pegaral mu, nukarin ya? Retang bakal mu," ngana, "bie mung pasibayu kanaku," nganang makanyan. E na kami pabulad, ali mu pu. Pero kabang daragul ku pu, a-realize ku, atapatan ku wari, atumbasan ku wari ing lugud na ning pengari ku kanaku. Kapilan man, wa tutu, pwede keng dinan pera ngeni i ima ku. Pero abalik ku itang gewa nang pamanyese kanaku, makanyan mu naman ing lugud na ning Apung Ginu kekatamu. Kapilan man, e ta atumbasan ing lugud na, e ta asambut ing lugud na ning Apung Ginu kekatamu. O yan ing buri nang sabian ning divine mercy. Ita sanang potang lulub ta pisamban, potang penamdaman mu ing maragul nang lugud ning Apung Ginu keka, ala kang aliwan dalan palual king pisamban a ini, nune ing lugud at kapatawaran na mu naman karing aliwa. Finally pu, minsan ating mipagkuwentu. Ating mipagkuwentu, mikaluguran la. Ing metung palasimba ya, ing metung morus ya, e sisimba pu. Ining kaluguran. Ini pung morus, ining e sisimba. Ngana pu kening kaluguran nang palasimba, "O, sisimba ka? Nanga pa pala mu king pamanyimba mu? Ala na ka man mung dadalan potang muli ka." E kalupa da ring kapatad tamung aliwang sekta, ngana, potang kayari dang sinamba, magdala lang manuk, magdala lang gule. Ika, ikang Katoliko, nanung dadala mu? Nanung apapala mu king pamanyimba mu? Nganang makanyan. Mekibat ya pu ining mapanyimbang Katoliko. Ngana, "Wa," ngana, "istu na ka man. Potang sisimba ku," ngana, "ala kung daralan palual. King kamatutuanan, dakal pa pin mawawala kanaku. Dakal pa pin mawawala. Pero masaya ku," ngana. "Balu mu nung nanu la ring mawawala kaku?" ngana. "Mawawala ku takut. Mawawala ku duda. Mawawala ku kapikakunwan. Mawawala ku mua. Mawawala ku pride ning sisimba ku. Ala kung daralan palual, pero dakal mawawala kanaku. Mumuna neng dili, mawawala ya ing takut ku king bie. Bakit? Uling maniwala ku, kayabe ke ing Apung Ginu karing balang pagdalanan ku king bie ku. Kaluguran kung kapatad, divine mercy is all about us believing that we are not alone. Kayabe taya ing Apung Ginu at mamagus ing maragul a lunus at lugud na kekatamu ngan. Pwede pung lawen ye pu ing kekayung kasiping? Sige pu. Lawen ye pu nung lupa yang makalunus ing kasiping yu pu. Lupa ya pung makalunus ing kasiping yu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu, kabang luluat, tataba ka." Ali pu, joke mu. Joke ya mu pu ita. Sorry pu. Bang kanita maili kayu mu pu. Ulitan taya pu. Ulitan taya pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu, nanu man ing dadalanan mu, maniwala ka mu, datang ing aldo, apagtagumpayan mu." O yan pu sana ing gagawan na ning pamanyimba tamu kekatamu. Wa tutu, dakal ta e aintindian. Pero potang maniwala ka na atyu ya ing Apung Ginu king bie mu, kalwal mu king pisamban a ini, dugdugan me ing salu mu. Kaybat sabian mu king sarili mu, "Makasadya na ku na namang arapan ing e gana-ganang amun ning bie." Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalungkut wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ring mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bista man e taya akakit, kaluguran taya ing Ginu tang Jesucristo. King mitmung kapanaligan, manalangin ta kaya, Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ban karing sablang Kristiano, i Kristo ya ing maging tune Ginu at Dios, a karelang tukyan, panaligan at luguran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing ing kasalpantayanan da masusuri karing kapagsubukan, ban ing kasakitan da mapupus na at kapanayan, kapanaligan, manatiling mabie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing abihag ning pamikasala, ban tanggapan da ing kapanayan ning pamipatawad ning Dios at ding kapararang tau, apatawaran do man ding mekasugat karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan. Para karing malungkut at mipaimburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king pamanyubling mie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan. Para karing komunidad a nung nu makabilang ing kekatang parokya, balen at bansa, ban asaupan taya ing metung at metung, sumulung king lugud, pamisan metung at kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing pangayatsu mu keti busal mi, gagawa na king metung a pusu at kaisipan, anting metung a balayan a mabibie. Manalangin at mirake-rake king atsu kekami, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu kaming lelangan. Tanggapan mu iti ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kekang seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua, king panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ligaya keka, O Ginu, maligayang pamaniubling mie. Ligaya keka, O Kristo, O kakung Dios, O kakung Ginu. King kamatayan mu, O Ginu, linupig mu ing kamatayan mi. King pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a binating mi. Kapurian keka, keka, O Ginu, O matagumpeng Dios at Ari mi, pakalulu ipakit kekami, at bayung bie ya na ing kamtan mi. Salamat keka, O Ginu. Salamat king bie a misubli. Salamat king bie a mibangun. Salamat king kekang kapayapan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios, pati na ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan. Aleluya, aleluya.